Atmo, pesu atmo. Ya, ya ngajak ulat singat main. Kéné-kéné kan modél. Panitia anu asalné ada tongos dan besik. Nyén yang ngelah leluhur tedun langsung. Jeneng kang be jelék, yo biin jelék. Sang Suratmo belegeran potongané kok. Woi, mati nu. Mati nu. Nyén orin ci mati. Udah. Ada. Gedé nang bayu. Munyi ki cara ulat singat. Nyén orin ci mati. Ci sing nawang ya napa dadi mangku jani. Sing nawang. Sing. Apa ya amah ini, oh? Bén mani ada kija. Sing ada kija. Mulai kapan ateh nah? Iya. Klepot ini bungut eh. Mau bungut-bungut boren mangku nih. Nyén. Panjul. Di mangku ci. Ba mangku biin ci, ci antem kang ci peno nyén.